Halo guys, jadi kali ini kita akan buka kado. Ini kado pertama ya, ini baru aku buka tadi, nggak direkam, maaf ya, tadi aku buka saat beli. Ini masih ada kado banyak kok. Ya iya, kita akan itu dulu sama kayak aku datang. Maaf, aku telat, aku juga bawa kado nih. Ayo kita mau dibuka sekarang ya. Ya udah, ayo kita buka. Iya, ayo. Nah, di sini tuh ada banyak kado. Semua bungkusnya sama, pitanya ada yang pink, ada yang kuning. Ini kita cari loh, susah-susah payah. Oke, kita buka yang ini. Kita buka di sini, oke.